Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa alaina ma'ahum fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma allif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subulas salam. Allahumma ja'alna hudatan muhtadin. Allahumma zayyinna bi zinatil iman. Amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqillah haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa khuluqin hasan. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minal aidin wal faizin wal maqbulin. Mohon maaf lahir dan batin atas segala kehilapan, segala kesalahan yang mungkin pernah dewek sampaikan dari tingkah laku tiang selama ngiring pelungguh, saq araq saq kurang solah di pekayunan pelungguh. Sekali malik, minal aidin. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk daripada orang yang aidin, orang yang kembali kepada fitrah, wal faizin, dan orang-orang yang beruntung, orang yang menang selama bulan Ramadan kemarin ini. Maka namanya pemenang, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Walitukmilul iddah." Maka setelah sempurna bilangan Ramadan niki, "Walitukabbirullah." Maka tiang pelungguh sami tandikayan teperintah siq Deside Allah untuk bertakbir. Maka ayat niki bahasa ulama termasuk agak unik. Karena biasa lamun selesai pegawean niki tesuruh ucap alhamdulillah. Tetapi ayat niki tidak memerintahkan pelungguh sami untuk mengucap alhamdulillah, tetapi tesuruh bertakbir kepada Allah, membesarkan Allah. Napi ya pebeleq? Artinya kenapa orang niki berbahagia? Kembeq lebaran niki jadi orang yang pemenang? Maka kata ulama, harus pikir, apakah pelungguh sami kemenangan kebahagiaan niki gara-gara selesai kewajiban puasa, mangkin bebas, mangan semele-mele? Atau bahagia niki gara-gara lamun bulan puasa saq uiq jaq begaq entat tahan nafsu, mangkin mu bebas nafsu niki? Atau bahagia niki bahasa ulama adalah pancaran daripada kebahagiaan setan. Artinya setan uiq jaq tekurung, nani jaq lepas. Maka bahasa ulama, apakah gara-gara niki kebahagiaan atau gara-gara saq lain? Maka bahasa Deside Allah, kenapa tiang pelungguh sami mengucap takbir? "Ala ma hadakum," terhadap hidayah yang Allah berikan, maka Allah icanin pelungguh sami berpuasa. Allah icanin pelungguh sami bersedekah. Allah icanin pelungguh sami salat malam. Karena betapa banyak manusia di bulan puasa saq uiq ndeq naraq lile malu mangan di bulan puasa. Ndeq naraq lile malu dengan terawih ni nongkrong poroq. Ndeq naraq lile malu dengan sembahyang malam niki jaq tindoq begadang poroq. Maka nikilah yang pelungguh sami besarkan, yaitu pelungguh sami mendapatkan hadiah terbesar dari Allah, yaitu ibadah ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang sama-sama kita ta'zimi, kita muliakan, Sanadan Mukarram Tuan Guru Haji Irham Fahmi, hafizahullah wa ra'ah. Mudah-mudahan juga Allah selalu menjaga beliau. Mudah-mudahan tejamin tetap sehat walafiat. Kemudian yang dewek kita hormati juga, Ayahanda Al-Ustaz Sanain, hafizahullah. Mudah-mudahan beliau juga tetap sehat walafiat. Sanadan Mukarram Tuan Guru Haji Nuruddin Salim yang mudah-mudahan masih di jalan, gitu. Enten man, belum man. Mudah-mudahan. Kemudian Mukarram niki anu jarang bedait, anu lupaq. Searan manusia, memang ie ape teparan manusia maraq dait matur, karena pengelupaq. Tapi tanpa mengurangi kemuliaan pelungguh, maka basen salah sopoq ulama, halal bihalal maraq niki, majelis setelah puasa bukan hanya di Indonesia, tetapi niki di negara-negara Yaman, napi base dengan Yaman, uddah. Uddah aran kumpul-kumpul maraq meniki. Malah dalam satu kesempatan base ulama, pelungguh sami melungguh melinggih bertatap muka bermuajahah dengan saudara muslim, dengan lebih-lebih orang yang berilmu, niki bahkan lebih mulia daripada malam-malam bulan puasa saq lain. Niki kemuliaan yang Allah berikan. Maka mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami polih tejanin rida Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, polih tejanin kemuliaan lemaq leq jelo kiamat. Amin, Allahumma amin. Hadirin niniq mamiq sanak bija, bija sanak, jamaah bini, jamaah laki, jamaah majelis halal bihalal yang mudah-mudahan pada-pada halal, nggih. Artinya halalun bihalal, artin selapuq macam permasalahan entun terik. Bahasa Arab niki halla yahillu halalan. Artinya, ay nazala bihim. Berarti semua jenis kesalahan adin saq tepentun, adin saq pada-pada bersih, adin saq sugul leq bulan Ramadan niki nenten jauq beban. Tidak ada beban lagi. Karena dalam sopoq riwayat, di akhir-akhir Ramadan, basen ulama, niki dalam suatu riwayat dijelaskan, dewek nenten bani yaq kena hadis dari Nabi, tetapi asar atau khabar dari para ulama, ada yang mengatakan niki dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di akhir-akhir bulan Ramadan, di akhir-akhir bulan Ramadan niki Allah mengutus malaikat di setiap persimpangan jalan. Jadi setiap langan-langan, langan lalu lalang manusia, Allah utus malaikat, dan malaikat niki eroq asiq. Sedih. Lamun manusia kan bahagia akhir Ramadan. Mauq niaq kadu kelambi baru. Mauq niaq selapuqan baru cemoh. Tapi malaikat niki bersedih eroq. Napi sin eroq asiqan base ulama? Karena eroq demen serioq manusia liwat, ya Allah, periak gitaq manusia niki base. Ramadan saq uiq ndeqman solah lalo entan, mujuh bedait kance Ramadan malik. Atau mujuh solah sehat lemaq, padahal nani ke sehat, enti tao kadu kawih. Lemaq Ramadan mujuh sehat, mujuh liwah di kubur taoq. Silaq betapa cepat waktu niki berlalu. Maka qari niki Nabi membaca baruq wasari'u. Namanya wasari'u niki bersegera, becat-becat. Dalam riwayat yang lain niki dikatakan sabiqu, artinya berlomba-lombalah. Saq aran perlombaan niki pasti araq garis finish, pasti dia tutup. Maka base ulama berlomba-lomba karena otomatis tiang pelungguh sami suatu waktu pasti tiaq sampai di akhir perjalanan tiang pelungguh. Masalah, selamat datang orang tua. Nggih. Maka musabaqah namanya dalam kacamata agama, fastabiqul khairat, berlomba-lomba, kemudian wasari'u ila maghfirah, bersegeralah kepada ampunan Allah, rahmat Allah, musabaqah, berlomba-lombalah. Karena Nabi, karena setiap dari tiang pelungguh sami pasti araq garis finish. Araq sopoq cerite yang mana niki menggambarkan betapa manusia lalai isiq waktu niki. Laeq niki araq sopoq cerite, sopoq kanak bajang dait batu, sejenis batu-batuan, batu kerikil, laguq batu-batu solah mun jaman laeq, terkenal jaman-jaman batu akik, batu-batu cincin niki. Akhir bajang niki demen yaq serioq batu niki mun dait penasaran. Oh, sang lalo muq tukah juk tukang batu sang solah aji. Siq bagus rue. Lumbar juk tukang batu saq araq leq dese, saq araq leq gobok, demen dateng tukang batu, napi base tukang batu niki? Oh, batu saq ni jaq ie solah lalo. Ie antik laloq, ie jarang batu maraq meniki. Harte saq bedoe ndeq bau yaq bayah batu niki, Bas. Cobaq tukah juk kote. Demen tukah juk kote batu niki, eleq kote masih ie base. Niki batu saq jarang kengaq, batu saq antik, batu saq solah, saq spesial. Ndeq naraq isiq kaq bayah. Takut lamun kaq bayah semeni ndeq ie aji. Mangkin meniki bicara lumbar juk raje. Karena raje niki genem koleksi barang-barang saq solah, saq barang antik, batu-batu saq solah. Akhirnya beliau sampai di raje dengan penuh penasaran, batu napi saq niki, Bas. Akhirnya demen sampai istana, sampai raje, tebaraq siq raje. Oh, batu ni saq pete ndeq laeq, batu ni anu solah bagus, laguq ndeq tao yaq bayah, Mas. Ndeq tao yaq hargaan pire aji. Mun nani meni bentan basen raje niki. Nani araq gudang perhiasan, gudang kerajaan. Mu ie taon harte bende. Lalo wah bait juk dalem. Berembe-rembe kemeleq. Isim arjian batu saq mekebih. Laguq basen raje niki laguq waktu maraq 3 jam. Ndeq kanggo penoq-penoq. Araq 3 jam doang waktu. Basen bajang niki amun 3 jam ndeq begaq ngoneq, mun 3 jam pire yaq mauq pokok, Bas. Akhir bajang niki demen wah tetenaq isiq abdi dalem, isiq pasukan prajurit siq raje niki, tetenaq tame gudang, ternyate masya Allah, kesolah taoq niki. Run perhiasan, run permate, run macem. Araq taoq meja makan, run hidangan, kesolah. Araq kasur, kalah-kalah hotel bintang lime, siq bagus. Akhir napi unin bajang niki, oh nani jaq yaq bagi waktu 3 jam. 3 jam niki yaq bagi. Soal mukaq langsung, wah, beran. Anu masih kelapah dah perjalanan ke ngoneq. Napi basen demen serioq run makanan yaq bagi 3 jam. Sejam pertame yaq nikmati run kakenan niki selapuq. Mbe saq solah-solah yaq kaken. Akhir sejam pertame niki, ini baraq diri, yaq bagi 3 jam. Sejam pertame niki nikmati run selapuqan saq araq, run makanan, buah-buahan saq tesadangan. Sejam kedue istirahat. Yaq tindoq seberaq, adeq saq araq jadi tenaga seger. Bareh demen sejam terakhir yaq betukaq kaun selapuqan. Nah, iye ni bajang. Akhir saking lapah, isuah ngoneq laloq, napsu laloq, mun kaken saq penoq mun kebesuhan, saran dengan besuh, lapah, tindoq luah kemaiq tindoq. Ndeqn sadar bajang niki wah lebih 3 jam tindoq, tedodoq. Tedodoq siq anu niki bingung. Aneh wah 3 jam, aran 3 jam. Pokok ndeqn araq waktu malik. Ndeqn wah man mauq napi-napi, ndeqman kembe-kembe. Terlena isiq napsu, terlena isiq angen aten saq ndeqn solah, ndeqn bagus, tan atur waktu saq tebeng 3 jam. Akhir napi yang terjadi, ndeqn mele laguq ndeqn bau, wah 3 jam terakhir, melet laguq ndeqn bau, toros isiq abdi dalem niki, toros tepetang pokok ndeqn bau. Akhir napi yang terjadi, hanya dapat penyesalan, mun base bid'ah, nelangsa. Nelangsa niki bahase jaman laeq, nyesel tutuq-tutuq. Nah, basen ulama, batu niki baruq saq berharge niki saq aran waktu. Maka waktu niki adalah umur, umur niki berharge. Lamun tuah ticanin siq Deside Allah waktu silaq sekian, bagi waktu leq dunie. Ya pun pengajian dan laeq niki dewek sampun matur di dalam kitab Taurah niki, maktubun fit Taurah, maktubun fiz Zabur, bas. Tertulis di kitab Zabur, kitabnya Nabi Daud niki. La budda lil aqil, bagi orang yang berakal, bagi waktu maraq baruq niki laguq dendeq terlena. Adeq saq bagi waktu menjadi telu, ada yang mengatakan bagi waktu pelungguh menjadi empat waktu. Saq pertame base Allah perintahkan kepada Nabi Daud, saq pertame, sa'atun yunaji fiha rabbah. Adeqn saq araq waktu dalam sejelo niki bagi bermunajat kepada Allah. Saq kedue, waktu pelungguh, sa'atun yuhasibu fiha nafsah. Adeqn saq araq waktu masih jam-jam sopoq waktu adeqn saq muhasabah, itung berembe ruen bekal, berembe ruen persiapan, apakah pelungguh sampun piaq ruen betaran leq kubur? Sampun piaq betaran leq surge atau ndeqman? Kire-kire sampun mesti araq ruen ambu-ambun batu bata. Ah, ndeqman. Berembe ciri-ciri base Imam Malik laeq, araq sopoq manusie dateng. Ya Imam, base tekene dengan soleh tetu kapan ndeq? Oh, lamun tekene dengan soleh, coba tawarin diriq telu hal. Lamun terimaq telu hal niki jaq berarti ndeqman. Lamun terimaq jaq soleh, lamun ndeq berarti wa illa fala. Salah satunya, i'rid ala nafsikal maut. Tawaran juk diriq kematian. Lamun tuah bani mate berarti, ah, ternyata ndeqman. Bani mate apa? Ah, insyaallah bani, berarti soleh. Ah, iye base Imam Malik niki lah, i'rid ala nafsikal maut, wa in qabilaha fa anta salih, wa illa fala. Lamun tawaran juk diriq niki kematian, lamun bani berarti siap. Lamun ndeqman berarti ndeqman soleh. Kemudian bagian saq ketelu base beliau, sa'atun niki yukhbiruna ay yakhlu biha ma ikhwanihi alladzina yukhbiruna bihim. Araq waktu perlu bergaul kance tetangge, perlu bergaul kance batur, saling koreksi tiang napi toq solah, napi toq lengik, saling peri bagus. Karena penoq manusie merase wah paling kenaq doang. Padahal saq aran kenaq niki ndeqn bau tebandingan, ndeqn bau tukur kenaq kance salaq isiq akal manusie. Karena lamun ukuran kenaq salaq niki manusie bede-bede. Maka kaidah agama, al-hasan ma hassanahullah wa ma hassanahu syar'u wal qabih ma qabbahahullah wa ma qabbahu syar'. Maka yang namanya baik dan buruk niki bukan ditentukan oleh manusia. Ah, pokok kuah solah wani dakaq-dakaq ndeq sembahyang. Pokok kuah bagus dakaq-dakaq ndeq bekerudung, ndeq bau. Syariat tetap syariat diturunkan. Maka yang baik niki adalah menurut Allah, yang tidak baik adalah yang tidak baik menurut Allah. Maka pelungguh niki perlu kumpul-kumpul kance batur, saling perilih, saling pebagus. Kemudian saq terakhir base beliau, wa sa'atun, niki saq penting juga, wa sa'atun yakhlu fiha baina nafsi wa baina ladzatiha. Perlu satu waktu nikmati ruen rizki saq araq di sisi Allah. Nikmati ruen harte, nikmati ruen napi pun. Perlu nikmati. Artinya laguq baruq dendeq terlena isiq nikmat doang. Kanak bajang niki terlena isiq nafsu, terlena isiq santin leq dunie. Akhir baruq mule sejam niki bau niaq kumpulan ruen emas pusake, akhir tetep jari dengan jeleng. Padahal lamun yaq pikir yan bait be selapuqan, bareh leq duah ton beli makanan, leq duah ton beli kasur saq solah, leq duah ton yaq piaq istane saq lebih, tetapi terlena manusie niki. Maka base Deside Allah, "Sari'u, bersegeralah. Wasabiqu ila maghfiratin." Maka bersegeralah, berlomba-lombalah kepada ampunan Allah dan seterusnya. Maka base ulama, nikilah akhir daripada care maka Allah menjelaskan, "Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha." Allah menjelaskan, araq surge muq janjiang luasnya lebih luas daripada langit dan bumi. Arduhas samawat wal ard. Luasnya niki luas seluas langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin, dijanjikan bagi orang yang bertakwa. Maka puasa niki napi tesyariatan wi la'allakum tattaqun. Adit saq jari tetep bilang malem dengah selama Ramadan, la'allakum tattaqun. Agar pelungguh sami menjadi orang-orang yang insan muttaqin. Maka napi cirinya? Allah menjelaskan dalam ayat niki, "Uiddat lil muttaqin." Siapa niki? Pertama, base Deside Allah, "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra." Maka ciri-ciri orang-orang yang bertakwa yang pertama menurut firman Allah niki adalah orang-orang yang selalu menafkahkan hartanya, baik dalam keadaan susah maupun senang. Jangan pikir yang senang masih bersedekah, yang susah bersedekah. Yang pun laeq niki sempat batur-batur saq ndeq demen tahlilan. saq ndeq demen zikir niki lamun araq dengan meninggal napi basen, yang kembe perepot batur dengan neken susah, dengan neken kena musibah. Basen ulama, justru nikilah tempat pelungguh sami diuji oleh Allah. Apakah tetep miaq bersedekah dalam keadaan seneng atau dalam keadaan susah? Malah basen ulama dalam ayat niki, ai al-ma'na al-ihsan al-infaqu sawa'an sarrahum. Maka sama saja, pelungguh niki yang bersedekah, yang seneng atau lengi angen tetep bersedekah. Kemudian basen juga, ai annal ma'na sawa'un kanu fi sururin, baik orang niki dalam keadaan bahagia, au huznin, au fi usrin, au fi yusrin, la yadda'unal ihsan ilan nas. Ndeq wah lepas berbuat solah di manusia, baik dalam keadaan solah atau lengi. Maka nikilah orang yang pertama yang ciri sifatnya. Maka Ramadan saq uiq niki tajah disiq Deside Allah, dakaq-dakaq kenyengket lapah, dakaq-dakaq kenyengket susah, tetap berbagi, tetap berpuasa, tetap baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun to mauq ciri-ciri niki berarti beruntung. Kemudian saq selanjut, napi niki, wal kaziminal ghaidz, orang yang mampu menahan emosi. Maka basen ulama, napi artin wal kaziminal ghaidz, ai basen Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat, man kazama ghaizan, barang siapa yang mampu menahan emosinya, barang siapa yang mampu menahan amarahnya, padahal fa innahu ay wa huwa yaqdiru ala inqadhihi, padahal dia mampu untuk, misal, lamun araq dengan beng emosi, mampu miaq bales, mampu miaq jagur. Lamun dengan tebeng emosi, ndeq mampu bales gara-gara belian awak, solahan rung posisi, niki jaq biase. Tetapi yang dimaksud oleh Rasulullah, sai saq mampu tahan emosi, kemudian padahal mampu miaq bales dengan niki isiq kekuatan, maka mala Allahu qalbahu amnan wa imanan. Allah akan penuhi hati orang niki dengan ketentraman dan keamanan. Karena orang yang menjaga emosinya niki saq paling bagus. Laeq niki salaq sopoq basen, maka dalam riwayat niki salah satu amalan yang pahalanya tidak bisa dihitung kecuali oleh Allah. Salah satunya adalah memaafkan. Faman afa wa asluh fa ajruhu 'ala Allah. Tetapi bukan hanya memaafkan. Penoq dengan puas, mun ndeq coba ndeq maaf maneh side. Niki bukan hanya memaafkan, tetapi wa aslah, dan berbuat baik kepada orang. Laeq araq sopoq cerite, niki Ali Zainal Abidin terkenal dengan kesabarannya, terkenal dengan kesolehannya. Sopoq waktu araq sopoq manusie niki melen kerjain, melen poloq-poloq Ali Zainal Abidin. Napi rin araq sopoq batur niki mungkin. Nah, niki tiang Ali Zainal Abidin terkenal di luah girang sini, di luah girang pokok paling penter tahan emosi. Mun nani lamun tao piaqan sini, yaq kebeng 1000 dinar. Araq saq kene riwayat mengatakan 1000 dirham. Karena saran 1000 dinar niki nu mahal. Sekeq dinar doang 4,5 juta. Berarti lamun 1000 wah miliaran. Maka riwayat saq kenaq basen araq 1000 dirham. Nani lamun tao piaqan sili jaq yaq upaq, yaq bayah 1000 dirham. Oh, saking semangat dengan niki calon jaq Ali Zainal Abidin mun sumpaq sepatah. Ai macem wah pa ucapan paling lengi. Ali Zainal Abidin jaq, wah, wangkah selesai wah. Ndeq araq sili-sili. Kenapa base ulama? Kenapa ulama maraq meniki? Kenapa orang bisa seperti niki? Karena mereka punya ilmu, beduin ilmu cara tahan emosi. Mangkin, lamun tiang taken pelungguh ketuan pelungguh, lamun araq dengan kapek balen isiq obor atau isiq botol saq bau julatan bale pelungguh. Kire-kire mangkin lamun tekapekan bale muq kenaq julat sekediq, yang paleq dengan saq kapek niki atau yang mate api julu? Ya? Yang paleq atau yang mate api mele bale atau mate sire bele? Ya? Nah, dengan saq penter, lamun araq dengan kapek bale adin saq julat, adin saq dende sere bele api nian mate. Api julu, baru balik. Nah, begitu juga bahasa ulama, seharus manusia saq penter lamun araq dengan sumpaq sempatan, seharus mati. Saq leq ate niki rasa benci, rasa marah, emosi, laguq ndeq bejulu paleq dengan. Akhir leq dalem ate side bejulu. Mangkin lamun araq dengan kapekam mu melotot, mu meledak balik. Lamun paleq dengan niki keburun side balik. Julat side beleq api. Maka seharus lamun penter mati api julu adin ndaq side beleq, baru empete. Maka kadang lamun araq dengan lempar api kebencian juk pelungguh, api saq kurang solah, cupaq, sepatah, macam wah unin, maka mati julu saq leq niki. Lamun tiaq langsung kejar, jaq side julat saq leq niki. Maka nikilah care. Maka Ali Zainal Abidin mun mati saq leq niki julu berembe-rembe. Akhir engkah muah meton, masuk engkah. Akhir meno tante sumpah dini ni sili soal. Kadang pelungguh lamun sumpah-sumpah taq bede sili-sili sadu doang sebeng manusia, kadang pendaq masih, wah, ndeq sili tidak. Akhir kembe jam angka niki baru tiang araq dengan kene kiaq upaq, lamun gaq tao piaq sili. Oh, kepeng mele, nggih, tebeng kepeng 1000 dirham siq Ali Zainal Abidin. Mun pelungguh maraq kire-kire maraq niki. Tesumpaq mun beng kepeng, Mas. Tesumpaq mun tetenaq, gede mah, yang satu julu kan jarang. Berat, berat. Tetapi di situlah ciri-ciri orang yang mendapatkan surga yang luasnya lebih dari langit dan bumi. Wal kaziminal ghaidh. Kemudian yang terakhir basen Deside Allah, wal afina 'anin nas. Itu orang-orang yang memaafkan selalu, bukan ya'fu, al-afin. Namanya afin niki isim fa'il, berarti selalu dia memaafkan orang. Dewek sampun ceritakan pelungguh dulu. Ada seorang sahabat yang ketika Rasulullah sedang duduk niki diriwayatkan, ada mengatakan dari Abdullah ibn Amr ibn al-As, niki salah satu daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, bije aran Abdullah, ada mengatakan Amr ibn As sendiri. Ketika Nabi sedang duduk bersama sahabat, tiba-tiba lewat datang ada bahasa Nabi dari sopoq tempat. Kata Rasulullah, akan datang dari pintu yang niki ahli surga. Ini serius si sahabat, oh iya manusia. Jarang, bukan pembesar sahabat. Bukan Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, orang-orang yang asyarul mubasyirina bil jannah. Ndeq pembeleq-pembeleq sahabat. Arti lamun cara mangkin ndeq saq terkenal lalo leq masyarakat. Tetapi Rasulullah menjanjikan dia menjadi ahli surga. Maraq leq maru masih pade. Yang datang leq pintu saq niki ahli surga. Serius sahabat, oh iya masih manusia. Sampai telu kali. Akhirnya sahabat niki penasaran Nabi, jamun gaweq mun karye si manusia niki sampai Rasul janjian nie tame surga. Akhirnya salah sopoq sahabat niki diceritakan dalam riwayat, lumbar mentirut, mentirut oleh batur sahabat. Akhirnya sampai balik, piaq alasan. Ada yang mengatakan, "Aku niki naq araq masalah kance senine, naq araq masalah keluarga." Mangkin ndeq tao ya, oleh melet madeq leq bale pelungguh, Mas. Sebenar niat sahabat niki adin melen kayun serioq Nabi jaq mun gaweq siq saniki. Apakah gara-gara sembahyang saq belo? Apakah gara-gara baca Quran, gara-gara sedekah, gara napi jaq ampun niat solah lalo tejanjian ahli surga. Akhirnya nginep semalam biasa doang. Ndeq wah saq serioq, saq baca Quran lalo, saq macam-macam lalo. Sampai telu malam pade doang. Akhir jujur sahabat niki, anu, meton bes. Sebenar tiang ndeq araq masalah kance keluarga. Laguq penasaran niki siq pelungguh, napi rahasie ampun tejanjian surga isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka basen sahabat niki, "Aku jari naraq ndeq wah romboq siq pelok bayang, ndeq wah romboq siq lebih." Laguq basen, dua riwayat niki. Ada mengatakan, "Aku lamun tindoq basen muk lepas, muk maapan due kesalahan-kesalahan dengan saq jelo niki." Araq dengan piaq salaq jelo niki, pokok sai-sai, "Ya Allah, saq piaq salaq juk tiang, maapan, tiang maapan adin saq tindoq dalam keadaan berdosa." bersih. Dalam riwayat dikatakan, ada mengatakan, orang niki mengatakan, "Aku base ndeq wah ndeq tindoq kecuali ndeq naraq meketeh rase iri, rase dengki ojok dengan." Maka nikilah penyebab wal afina anin nas. Terakhir dewek matur, menyambung ucapan dewek yang pertama, ketika Allah utus malaikat, oh, rugi manusia bas. Ternyata dait Ramadan seharusnya bau pesolah diri, liwat Ramadan ndeq toko, ndeq bagus. Araq malik liwat manusia, ya Allah, kerugian manusia niki. Padahal Ramadan Allah akan bebaskan, ada yang mengatakan 600 orang tiap malam, ada yang mengatakan 6.000, ada yang mengatakan 600.000, bahkan ada yang mengatakan 6 juta manusia temaapan setiap malam bulan Ramadan. Laguq rugi kembe, araq penyakit-penyakit saq mejauh. Araq penyakit-penyakit di diri niki ndeqman keteh. Basen ulama dalam satu riwayat, araq lime enem dose. Dakaq-dakaqan Ramadan satu sekali tiaq dait. Dakaq-dakaqan sampai bereng kening pelungguh miaq sujud. Dakaq-dakaqan miaq belah cokor pelungguh miaq nganjeng sembahyang malam, sembahyang tasbih, napi pun araq. Laguq lamun masih araq dose-dose saq niki ndeq bau tampunah. Base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahuma idza jtanabtal kabair." Tetapi syaratnya harus pelungguh sami jauhan dose-dose, termasuk yang pertama, orang yang tidak akan diampunkan oleh Allah walaupun Ramadan bedait pire kali. Saq pertama, lamun masih araq dose syirik. Alhamdulillah, pelungguh ndeq. Walaupun masih araq syirik kodeq-kodeq. Lamun araq dengan nyumbang mele niki majelis, saq kodeq-kodeq kadang tersebut araq. Nah, Bapak Haji niki nyumbang 200.000. Saq beleq-beleqan jaq Mbah Allah. Aku saq beleqan jaq Mbah Allah, niki tersebut. Ah, mele niki masih araq base ulama syirikul khafi, syirik yang masih samar-samar. Onyaq-onyaq, maka ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi alhamdulillah, pelungguh sami beriman, masih dose ndeq araq. Napi dose saq ndeq endah, saq ndeq bau tampunan, side sila kecuali bertaubat kepada Allah. Napi selanjutnya, uququl walidain. Orang yang selalu membawa dosa kedurhakaan kepada orang tuanya. Pire-pire Ramadan, pire-pire dait malam Lailatul Qadar, neraka. Lamun masih araq entan penyakit angen dengan toaq. Dengan toaq, dendeq masih seajum lalo, ah, kanak kunin penoq salaq. Dari dengan toaq masih lamun kangen bijo jari, meride bijo jari. Adin soq Ramadan, bijo pelungguh niki dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, qati'ur rahimin, orang yang pemutus tali silaturrahim. Berembe-rembe entan liwat Ramadan, Lebaran, momen niki besalam. Dan mele besalam seboq iman. Onyaq-onyaq lamun petoq tali silaturahmi jaq ndeq bau, base Nabi, "La yadkhulul jannata qati'un." Ndeq pantes mule dengan-dengan saq petoq silaturahmi niki ya dalam surga. Kenapa? Kata ulama dalam mensyarah hadis niki, karena Allah berfirman, "Wa naza'na ma fi qulubihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin." Ciri-ciri penduduk surga niki, saq tame surga, dengan-dengan ahli surga, Allah hapus, Allah cabut kedengkian, permusuhan dari dalam dadanya, dan mereka selalu saling sapaq kance batur. Dalam riwayat niki Nabi basen, "Ala sururin mutaqabilin." Searan surur niki, pelungguh lamun bale araq, niki araq biase lamun ruang tamu niki araq kursi-kursi saq tukul-tukul, kontek-kontek niki. Niki aran surur, tempat duduk seorang tuan rumah sebelum menyambut, tapi ketika datang tamunya, maka mereka bangun dari tempat duduknya mutaqabilin, saling rangkul, saling peluk, saling sapa. Niki ciri-ciri penduduk surga. Berarti lamun ndeq saling sapa leq dunie, due kemungkinan, Bapak Ibu. Due-due am eleq nerake taoq, karena penduduk surga ye saling sapa. Lamun ndeq saling sapa leq dunie sampai mate jaq, wallahu a'lam. Karena surga penduduknya sururin mutaqabilin, saling menyapa. Atau kemungkinan saq kedue, sekeq eleq surge, sekeq eleq nerake. Mbe saq mulai, saq mulai mele solah. Maka base Nabi, lamun araq dengan ndeq besapaan, fa khairuhuma, yang terbaik dari keduanya, man yabda'a bissalam, sai-sai saq mulai berdamai. Sekedar titip salam, cukup. Tiang wah selesai kewajiban, telu jelo base Nabi ndeq kanggo ndeq saling sapa. Terserah, base Nabi, wa khairuhuma, saq paling baik dari keduanya, man yabda. Tiang berbicara, pokok wah ucap assalamualaikum, yan balas, ndeq balas, terserah. Titip salam, terserah. Niki urusannya kepada Allah. Yang penting base Nabi yang terbaik dari keduanya, maka mangkin napi care, bisa jadi pelungguh sampun menunas maaf, ndeq tampunan nie. Seurusan kance Deside Allah, dendeq sampai base ulama, gara-gara araq kesalahan dengan ndeq pelungguh, ie gara-gara rembat tame surga. Selesaian masalah itu. Kemudian yang selanjutnya yang tidak akan diampunkan oleh Allah, base ulama, Nabi niki syaribu khamrin, pecandu minuman keras, pecandu narkoba, pecandu napi pun. Saq terakhir, orang yang tidak akan diampunkan dosanya oleh Allah, orang yang selalu menghina saudara muslimnya. Karena basen Utsman ibn Affan, pengajian saq dulu, ciri-ciri orang yang bertakwa saq terakhir masih eling-inget, yaran nasa kullahum najau. Orang yang bertakwa ciri-cirinya selalu melihat orang lain telah selamat, wa yaran nafsahu qad halakat, selalu engat serioq diriq ndeqman selamat. Maka orang yang bertakwa niki ciri-cirinya, baruq basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat orang yang tidak diampunkan selalu menghina saudaranya. Maka mangkin sila momen halal bihalal, maka turunkan halla yahillu halalan, maka turunkan segala permusuhan, keteh, peketeh wasilah. Pelungguh sami ala sururin mutaqabilin. Maraq entat saling sapaq leq majelis niki, maraq entat bagus, ndeq tuah bedean, sugih, lenge, berang, puteq, jeleng, pejabat, pade entat bedait niki menjadi hamba Allah. Mudah-mudahan ie entat besopoq lemaq leq surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka majelis maraq niki basen ulama-ulama, para habaib, kadang lebih mulia daripada malam Lailatul Qadar, lamun ndeq tao kadu kawin saq solah. Maka silaq manfaatkan waktu, dendeq terlena leq dunie gara-gara makanan kenikmatan, akhir lemaq nyesal, yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Ketika datang malaikat, aneh papuq wah waktu, mangkin julu ndeqman romboq run aman, ndeq naraq. Ticanin waktu 60 taun, 70 taun, bagi silaq waktu niki solah-solah. Dendeq maraq bajang saq baruq, terlena isiq makanan, terlena isiq kenikmatan saq araq leq dalem ruangan, lupaqan. Seharus lamun arun kumpulan harte niki, baun belin eleq buah. Laguq terlena isiq makanan, bau lemaq eleq surge taun kayun nikmat-nikmat saq lain. Mangkin bagi waktu solah, nikmatin sekediq silaq. Laguq araq waktu muhasabah diri, araq waktu silaturahmi kance tetangge, araq waktu masih khusus bermunajat kepada Allah. Ciri-ciri orang yang diterima ibadahnya oleh Allah, base ulama, lamun yusal, lamun nyambung ibadah saq Ramadan kance setelah Ramadan. Puase saq mangkin, Ramadan saq uiq, paling tidak lemaq setelah Ramadan, mauq puase Arafah, mauq puase Asyura. Lamun ndeq sama sekali, berarti belum tentu diterima. Uiq niki sembahyang malam, lemaq mane-mane sekali sebulan, sekali seminggu, araq sin sambung. Uiq niki terus, maka ciri-ciri orang yang diterima, lamun nyambung ibadah Ramadan setelah Ramadan. Mudah-mudahan, ya Allah, sebagaimana Engkau, ya Allah, menolong kami sholat malam di bulan Ramadan, maka mudah-mudahan setelah Ramadan juga pelungguh bisa menjaga sholat sampai ajal menjemput tiang pelungguh. Mudah-mudahan sebagaimana Ramadan tiang pelungguh sami bersedekah, mudah-mudahan setelah Ramadan juga saling bagi. Yang mana bulan Ramadan taun baca Quran, setelah Ramadan, ya Allah, mudah-mudahan bau lanjut baca Quran sampai malaikat menjemput tiang pelungguh. Ya Allah, ya Ramadan, Engkau yang mengampunkan dosa kami di bulan Ramadan. Engkau Tuhan Maha Pengampun di bulan Ramadan. Engkau juga Tuhan Maha Pengampun di bulan-bulan yang lain, ya Allah. Maka mudah-mudahan bulan Ramadan saq uiq taun ibadah malam selapuq, mudah-mudahan berlanjut setelah Ramadan. Niki ciri-ciri teterima siq Deside Allah. Mudah-mudahan ngaji bulan Ramadan, masih ngaji setelah Ramadan. Usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Matur tampi asih. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.